Croeso nôl I chi, fel ydych chi'n gweld, da ni wedi symud, da ni dal yma yn y gegin, achos Lisa, da ni'n mynd I greu tarten afal. Odyn. Bach yn wahanol. Bach yn wahanol. Is I ar ymwyliau dim spel yn ôl, a nes I fwyta un o'r rhain, o'n i'n meddwl, mae rai fi weithio mas ar y site, a dyma fe. Lle oedd y ti? Yn yr Iseldiroedd. O, reit, oce. Felly, ydy hwn yn draddodiadol yn yr Iseldiroedd? Odi, mae hyd yn y tafarnau yn gwerthu pei afal. Apple tartan. Peinta pei afal. Ie, wir ydi, oedd e bob man. Mae'n mynd o'r gilydd. Oce, Lisa, so beth So, I wneud y toes I ddechrau gyda, weddol debyg i'r arfer, 300 o flawd hunan godi, mewn ffaith, nid plaen. Codi, oce. Ie, ond os nagos gyda chi hunan godi, wrth gwrs plaen a pwdwr codi. A wedyn, fi'n jyst yn mynd I weithio, fi'n mynd I wneud hyn mor gyflym a gallai. Mae un gyda fi wedi wneud yn barod. Efe menyn iawn neu beth yw'n margarine? Ie, fi wedi defnyddio just spread arferol fan hyn. Just o ran diddordeb I bobl, os ydych chi moyn wneud unrhyw beth yn vegan, a chi moyn wneud toes, pidwch ydych wi mewn yn amlwg, fel fyddai'n wneud mewn muned, ond defnyddiwch spread a mae'r rhan fwyaf nhw yn lleol ac yn vegan. Diddorol. So mae'n bosib wneud toes arferol. So siwr mae'r menyn yn weddol gyfartal trwyddo, dyma le mae'n yn wahanol, mae tipyn o siwgr yn mynd mewn. So mae'r toes yma bron y bod yn debycach I fod yn hollol onest I shortbread. O, fi'n lygo fel dysgien. Ti'n modd y teip o does fel yn toddi yn eich pen chi. A mae eitha crunchy, fel mae rhyw... A dyna pham, mae'n gallu aros lan fel na, bydde tartan arferol jyst yn mynd yn llipan, bydde fe. A wedyn mewn at hwnna I ddod o fet I gilydd 2 melynwy. Nawr, os nag yw'r 2 melynwy yn ddigon, llwn ni ychwanegu tamed o ddŵr, ond pidwch dod i'r dŵr mewn yn rhy gloi, achos mae'n syndod fel mae'n dod at ei gilydd yn y pen draw, a fi'n credu nes I weid yn ddiweddar, amser chi yn neud neud fel cranc fel na, a just cadw cymysgu fel hyn, a yn y tiwedd, chi'n gallu gweld fe mae'n yn dod at ei gilydd, a chi'n gallu gwasgu fe, a mae tipyn o fenyn yn hwn hefyd, so mae fe yn un rhwydd I wneud, hyfryd I fwyta, ond tamaid bach yn fwy lletwydd I rolio. Mae'n torri ddarnau bach I gyd. So, ni'n dod I hwn wedyn yn yr oergell, mewn bach o clingffilm, fel fi wedi wneud fan hyn. So, chi'n gweld fel mae hwnna yn dod, fel na. Alla ti brynu'r toes ma, Lisa, os na fydde ti eisiau neud o, na, achos bod e'n wahanol. Ie, achos bod e'n wahanol. A wedyn, fel wedyn ti, mae'n anodd I rolio, felly fi wedi wneud hwn yn barod, yn hytrach na cael pawb yn werthyn yn rhain trial. O'n i'n edrych ymlaen I weld ti'n neud yma. Mae dy fi tin fan hyn gyda gwylod rhydd. Dodys i'r tin, yr gwylod ar fan hyn, a nes I rolio ar ei benne. So mae hwnna yn neud y darn gwylod yn rhwydd I orchuddio. Wedyn nes I ddisgyn mewn, a wedyn yn cymryd darnau o hwn, yn gweithio'n ffordd rownd yr ymyl fel hyn, tan bod e'n dod I top y tin. A ti wedi gwasgu fe nid tin fyna? A fi'n trial neud yn siŵr bod e'n gyfartal yr holl amser, os oes na darn trwchus, cymryd dros y top, a'i wasgu fe, a mynd â hwn, a dod I fe nôl lle mae angen. So dyna'r tin wedi wneud. Mae lan wedyn te at yr afal. O, mae si fi atgoffa ti, does? Os. Bara briwsio. Da iawn! Ydy'r ei hwyr? Na, gwed y to mewn rhyw 30 eiliad. Oce, iawn. Gri gynnar. So, kilo afal o fale, a jyst I ddangos I chi, os chi yn gwneud unrhyw reseit gyda lot o fale, mae teclyn fel hyn yn ffantastig. Dwi wedi gwario un, mae'n briliant yr un. Just, achos mae kilo o fale yn dipyn o bilo a torri a tynnu'r canol mes. Felly, mae hwn wedyn, chi jyst yn gallu torri fe, mewn I darnau bach fel yna. Gret I blant gyda llaw, dod rhoi rhain iddyn nhw mewn bowlen o flan teledu neu o flan llyfr neu beth, a maen nhw'n mysyn I bit. Mwyd hwnna, 10 eiliad I ti yna. Mae pilo a torri a coro afal go iawn yn mynd I gymryd fwy yna, ynddo fe. Pwy afal stati fan hyn, Lisa? Unrhyw fath o afalen, neu? Fi'n dod I 2 afal brambli, so coginio, a rhyw 5 afal arferol bwyta. Mae hwnna'n dod I tua kilo. Right, oce. Mae'n edrych yn lot, a mae'n gyd yn mynd mewn fyna. Wedyn, fi wedi dod I cwrent fan hyn I orffwys mewn bach o sydd afal. So to, maen nhw yn llaeth iawn ac yn llond sydd afal, fwy o flas afal. Fi'n mynd I ddod I bach o cinnamon. Sym rhaid dod i'r cinnamon os na chi'n hoffi cinnamon, neu spice cymysg. Tua 120 o siwgr brown. A dyma'r gyfrinach, mae 2 cyfrinach, atgoffa fi brwsio'n bara. Brwsio'n bara, iawn. A bach o flawd corn. Nawr, wrth bod y sydd yn dod mas o'r afal, mae'n ei hasti fi'n credu, mae'n cael ei dewhau gyda'r blawd corn. A hefyd, yn ogystal yna, fi'n rwsio'n fan hyn, mewn fan hyn, dyma'r brwsio'n bara, yn gwylod y darten, to, mae'n ymsugno yr lleithder
sydd yn dod wrth yr afalau. So mae hwnna... Mae'r dyd amser, Lisa. Ie, mae amser gyda ti. Ti'n lot o amser, fi'n credu. So mae hwnna i gyd yn mynd mewn. A wedyn, mater o'i wasgu fe yn fflat. Fi wedi colli cwpl o ddarnau fan hyn. A wedyn, beth byddwn ni'n neud, gyda'r darn sydd dros ben fan hyn, dwi ddim yn mynd i fodra wneud yna, fi'n credu rydw ni mas o amser, fi'n dod i stripes ar gros y top fel hyn. O, ie. Gyda'r un toes. Gyda'r un toes. So, ie, just rolio hwn mas, a wedyn, mewn ffordd, gallech chi just wneud darnau fel hyn, a i dod i nhw gros fel yna, i wneud yr patrwn. So, 2 neu 3 ar draws un ffordd, a wedyn y cyfeiriad arall. A mae hwnna wedyn yn mynd i'r ffwrn, 180 am tua awr a cwarter. Mae hwnna'n eitha tipyn o mae trwch yn y fan. Mae trwch yn y gysau, a chi hefyd yn moyn coginio yr bisged, y gwylod yn llwyr cyn tynnu fe mas, fel bod e'n gallu aros lan fel yna. So mae fe yn werth wneud, so tua, just dros awr, cadwch ligad, os yw'n brown o gormod, bach o ffoil dros y top, a fydd hwnna'n gwahardd rhaid closgi. Na ni. Edrych mlaen i blasu, fi'n gwynto'r cinnamon o fan hyn. Hyfryd iawn. Diolch, Lisa. Reit, mae digon i wylio ar y teledu ar hyn o bryd, a ni'n dechrau heddi da iaith ar daith. A Lisa, fi'n edrych mlaen yn fawr nawr i flasu'r tarten afal mas da ti. Wel, dyma ni. So mae dal yn dwym, weddol dwym. So fes mi dynnu hwnna mas, a chi'n gallu gweld yr holl... Mae hwnna'n dechrau cwmpa. Fi wedi torri fe mewn ffordd... O ie, yn drwchus, yn dwi? Mae fe yn drwchus, ydi. So dyna i hwn. Atgoffa ni faint oedd e yn y ffwrn am nawr? Oedd e yn y ffwrn... Awr a hanner? Na, ti awr, just dros awr. Just dros awr. A wedyn mater o'i weini fe wedyn gyda hifen i cwstad. Cwstad i fi. Hifen i fi, de. Ydy'r cwstad yn gynnes? Odi. O, ie, cwstad. Treat. A mae hwn yn darllen traddodiadol deu'r iseldirodd ti'n sôn, Lisa. Odi, ond gyda hifen wedi chwipio wastod iddyn nhw. Wastod ar yr ochr. Dyn nhw ddim yn gofyn, maen nhw'n jyst yn ei roi ar yr ochr, so fi jyst i chwipo hwn lan. Gallech chi ychwanegu vanilla i hwn hefyd, a ti digon o hifen fanna. A les i wal amdano fe yw, mae'r cwrens yn rhan o'n fe, ydyn nhw? Odyn. Ydyn, dwi'n trio tynnu nhw gyd allan. A typical diwalyn ddim yn lico cwrens, ydych chi gredu'r peth? Mae'n ffein yn dwym, ond mae fe yn anodd i dorri. Diwalyn ddim yn licio dim byd fel. Amser mae di oeri tamed bach, mae'n dylat i gilydd tipyn yn well. As mae'r sydd na yn caledu tymed bach mewn iddo fe. O, mae hwnna'n ffein. Mae'n hyfryd yr ail ddiwrnod. Ond ydych chi'n hoffi cinnamon? Mae yna tipyn o cinnamon yn fe. Dwi ddim yn fan. Oes y gormod i ti? Tamed bach. Tamed gormod y cinnamon. Ie. Y toes sydd yn neis, achos mae'n crunch-lid a mae'n drwchus, ydyn ni? Odi. Be fi'n lygur, mae afal dal yn eitha crunchy. Odi. Wel, dyna'r pan ddefnyddiais i 2 afal. So mae'r bramlin aros yn gyfan, a mae'r afal arall yn mynd i greu y saws. So hwnna sy'n rhoi... A fe'n eitha sgafn y fyd. Dwi'n neis o'n Lisa. Dwi'n siŵr os yni'n bito hwn efo paint, chwaith, yn yr iseldiroedd. O, na, os ti'n sôn nhw'n gwerthu fe mewn tafarnau, ie? Odyn. Gyda glas y wyn, falle. Glas y wyn. Bach fwy sophisticated. O, ie. Neis iawn. Diolch, Lisa. Neis iawn. Reit, mae Tristan Ellis Morris yn marwle, dyma fo, fama. Gan y ffordd, gan y ffordd. Yn sprintio draw. Unwaith nes i gweld gwest y wyn, o'n i'n meddwl, yes! Dwi mewn. Helo, chi. Pawb yn iawn? Siwr ti? Dwi'n dda iawn, diolch. A ti'n gwybod tartan afal? Ydw, wrth y modd. Dwi'n licio cwstad. Ti'n licio cwstad? Ydw, O, ti'n licio cwstad? Na, mae'n rhaid. Ni gyd yn gwylio ti'n ar y bit ar y ton. So, well mi feidio, neu ddweud chi beth mae'n ar heno. O, wedyn gyda flas. Ie, oce. So, mae gennym ni Tina Evans a'i ffrind Nia. Wel, da ni'n gyfarwydd â Tina, chos mae'n un o golondwyr prawn da. Mae hi wedi gosod siawen sy'n hun, mae'n mynd i fod yn seiclo tandem efo Nia o Gaerdydd i Baris penwythnos nesaf. Dwi'n cofio hi sut nath i ddod ar prawn da, ond nath i sôn oddi ar yr awyr bod i'n... A Tina'n ysbrydoliaeth. Ynddi fydd. Felly, edrych ymlaen i gael sgwrs efo hi, mae'n gobeithio wneud mewn 8 diwrnod. Wow. Wedyn mae OTJ, Owen Tudor-Jones, mae o yng Ngwyl Hongian. Chdi wyl dda. Swnio'n gret yn dydi? Ydy, beth yw hwnna? Gwyl ddringo. Mwy na ffestiniog. A wedyn, da ni hefyd yn cael cwmni. Pwy sy'n fan o dart yma? Dwi wrth modd o dart. Ti'n gweld? Fi enjoy o dart. Rhian O'Sullivan, wel, mae'n gwneud yn wych. Mae'n un o bencampwyr yn y PDC. So mae'r Rhian yn mynd o data ni i roi bach o tips. Dwi'n joio bach o dart. A fi. Tidy darts. Tidy darts. Tidy darts. So, ti'n mynd i ware bach o dart? Dwi'n mynd drio. Ti'n mynd i drio? Mae dad yn rili da yn chwarae dart, so mae'n obaith. Sorry, fi wedi gofyn i ti'n mynd ati, ti cymryd llawn pen. Mae'n iawn, ymddiheiriadau, sori am hwnna. Ti wedi bod yn yr Ali Pali, do? Na, sa wedi bod yn Ali Pali. Dwi wedi bod yn Wakeside. Dwi wedi bod yn Wakeside. O, do? O, anhygoel. Ti'n angen blasu hwnna nawr, jyst ni, gael gweld ymateb di. Diolch. Ie, mae dat, a mae Johnny a Gerwyn, Johnny Clayton, Gerwyn Price, di bod yn gwneud wych neithwr hefyd yn yr uwch gyngred, felly... Mae nhw'n mynd yn erbyn ei gilydd yn fian, ydyn? Neis? Fi licio'r cinnamon. Dwi wrth i modd efo'r cinnamon. Ie, fi fyd. Lyfli.
Diolch Trish, pobl heno. Diolch i ti Lisa hefyd. Diolch yn fawr iawn, Diolch diolch. am y darten hyfryd yma. Ie, neis iawn. Reit te, dyna ni am heddi. Byddwn ni nôl dydd Llun am 2 o'r gloch yn byddwn ni. Byddwn? Dim fi a ti, ond... Na, yn anffodus. Na. O, dy dilyn newyddion ar tywydd nesa ar S4C symud i Gymru. Ie, joiwch y penwythnos, diolch am wylio a pnawn da iawn i chi. Iechyd da, hwyl. Right.